English Student Association atau ESA FKIP Untan sukses melaksanakan kegiatan ESA Camping Project atau ECP 2018 yang dilaksanakan pada tanggal 7 hingga 11 Februari lalu di Desa Senakin, Kecamatan Sengah Temila, Kabupaten Landak. ECP sendiri merupakan kegiatan pengkaderan atau pembinaan dari ESA FKIP Untan terhadap mahasiswa baru pendidikan bahasa Inggris FKIP Untan setiap setahun sekali. Ketua Panitia ECP 2018, Chandra Andrean, mengatakan rangkaian kegiatannya tidak hanya pengkaderan atau pembinaan saja, tetapi juga ada bakti sosial, mengajar di sekolah, sosialisasi pendidikan, dan kampung Inggris. Chandra berharap para peserta yang merupakan mahasiswa baru pendidikan bahasa Inggris FKIP Untan dapat mengimplementasikan ilmu yang didapat dari ECP di masyarakat. Sebelumnya ada namanya bakti sosial, jadi mereka membersihkan gereja, terus masjid dan juga sekolah di sana. Pesan untuk adik-adik mahasiswa baru, mungkin apa yang didapat mungkin tidak seberapa, tapi kedepannya pasti akan bermanfaat dan ya sekolah ucapkan banyak terima kasih lah karena udah membantu dalam kegiatan mengajar ini di ECP. Ketua Prodi Pendidikan Bahasa Inggris FKIP Untan, Urai Salam, menanggapi positif kegiatan ESA Camping Project yang menurutnya sangat bermanfaat bagi mahasiswa baik itu di dalam dan di luar kampus. Bagus sekali karena ini bagian daripada pengenalan kepada mahasiswa bahwa nanti mereka akan terjun jadi masyarakat, ya, bagian dari pekerjaan mereka ya seperti itu. Makanya kita harus yang namanya campingnya anak pendidikan ya tidak jauh-jauh dari sekolah gitu ya, tidak jauh-jauh dari pendidikan, kegiatan pendidikan. Makanya ke sekolah, kemudian biasanya ada seminar ataupun nanti syukurnya ada kampung Inggris, itu kan bagian dari proses pendidikan masyarakat secara umum. Jadi ya itu baguslah itu dilakukan, ya, saya kira itu. Urai Salam juga berharap dengan adanya kegiatan ECP oleh ESA FKIP Untan ini dapat menjadikan mahasiswa bahasa Inggris FKIP Untan tidak hanya berprestasi di perkuliahan saja, tetapi juga lebih aktif berorganisasi. Dari Senakin, Kabupaten Landak, Rizky Kurniawan, kontributor Berkat TV.